Здравствуйте! В эфире «Время региональных вестей». С вами Мадина Кураева. В России отметили один из главных праздников. Жители Чеченской Республики встретили Новый год в кругу родных и близких. С 2023-м их поздравил глава региона Рамзан Кадыров, пожелав счастья, здоровья и благополучия. Ассаламу Ӏалайкум, массеран вести хила. Дала тӀедогӀуш долу керла шо беркате дойла вайна. Дала массо а вочунах Ӏалашдеш, барт цхьаъ беш, ирсе дахар латойла. Вайна ма-хаъара, дӀадоьдуш долу шо Россин пачхьалкхана, дуьнен чу массо а меттехь хьалаьцча хала диъна. Иштта вай республикана и шо хала дара делахь, вай республикехь Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь къахьоьгуш болчу яхь йолчу къонахоша, оьздачу мехкарша дийнахь а, буса а къахьегар бахьана долуш, Нохчийчохь къоман оьшуш долу хьашташ, тӀаккха республикан правительствоно дан дезаш долу хӀума дина чекхдаьккхина догӀана. ТӀаккха зарплаташ тӀетоха йиш хилла вай. Уггаре чӀогӀа вай хьалаьцча адам далар ду. Вай 2021 год, догӀана 2022 год, сравнение йича, 1196 стаг догӀана кӀезиг велла вай. ХӀокху дӀадаханчу шарчул а иза йоккха показатель ю, иза федеральный центро чӀогӀа внимание еш хӀума ду, адамийн хан яхь хилар, адам кӀезиг далар. И уггаре боккха кхиам хета суна, хӀунда аьлча иза тӀехь медицино, республикан догӀана правительствоно беш болу болх, иза тӀехь догӀана хӀун дан деза, тӀаккха болх дӀа муха бахьа беза догӀана, иза хууш хилар догӀана. ТӀаккха цундела иштта дуккха а догӀана вай махкахь кхиамаш бу делахь, сингаттамаш, дог Ӏийжамаш, иштта денош даьхкина вай, вай ма-хаъара дӀахьош спецопераци ю. Спецопераци вай халкъо массара а догӀана, Дела реза, тӀаккха Ӏеламчу наха догӀана, тӀаккха хӀора вирдехь болчу наха, хӀора тайпана болчу наха, массара а вовшахкхетта, цигахь дакъа лаца дезаш хилар, бусалба дино, тӀаккха вай юкъара дӀадовла йиш ца хилар гойтуш, Ӏеламчу наха вайн бух охьабелча, вай юкъахь дакъа лоцуш ду, дакъа лоцуш хилар иза хӀун бахьана догӀана аьлча, дуьнен чохь яьржина и шайтӀанийн базаро гойтуш ду вайна дуьнен чохь хуьлуш долу хьал, дуьнен чохь доьзалш бохабар, бусалба дин лело маьрша ца хилар, пайхамар догӀана сий тӀе кхийсаш хилар, Делан салам-маршалла догӀана, Къуръан чу дагош, хӀора цунах догӀана концерташ йина догӀана, буьйрабеллераш, иза магош, Ӏедало, пачхьалкхаш и магош хилар вайна гуш ду. А вай дехачу пачхьалкхехь догӀана, Къуръанний, пайхамар, Делан салам-маршалла, царна дош ала йиш ца хиларий, уьш лардеш хиларий, вай лардина ца Ӏаш, Ӏедало законца тӀе а эцна догӀана, лардеш догӀана пачхьалкх ю вай, семейный ценносташ ларъеш пачхьалкх ю догӀана, хӀокху пачхьалкхехь вай дехаш хилча, хӀокху пачхьалкхехь догӀана, хӀокхунна бакъонаш вай ларъе езаш ю, цундела ларъе арабевлла кӀентий бу, къонахий бу догӀана, тӀаккха декъала хилалаш догӀана, Дала гӀазот къобалдойла, тӀаккха Дала болчарна ийман, собар лойла догӀана, вай догӀана, декъала хилча айдинарш, уьш вай хилла бу догӀана, и чохь болчу церан хӀоранна шен бен ца хилла, делахь и хӀора декъала хилла кӀант, иза вай ваша, вай доттагӀа, вай догӀана накъост догӀана ву догӀана, тӀаккха цундела догӀана, хала дуй аьлча догӀана, хала ду, генахь болу тӀом догӀана, баха хала ду, делахь чу биъча догӀана, тӀаккха и баккхий хала ду, да, цундела догӀана вай и хӀокху чу богӀур болу дела, хӀокху чу баийта догӀана, западноевропейский пачхьалкхаш догӀана, НАТО кечйина программа догӀана йолу дела, вай цунна дуьхьал а дахана, цигахь ян езаш йолу харш еш догӀана, бан безаш болу болх беш, и цигахь тӀемалошна оьшуш долу цхьа а ма кхоа а ца деш, цхьа а ма догӀана, церан кхачам бацарш доцуш догӀана, хьадогӀуш ду делахь догӀана, дайша-наноша догӀана, са ца гатдеш, уьш са ца гатдеш дац догӀана, вай цаьрца хӀоранца зӀенехь а ду догӀана, суна хӀора уьш болчарна, дӀакхалханчеран, дийна болчеран, бехаш болчеран, къахьоьгуш болчеран, массеран дай-наноша, йижаршна догӀана, баркалла, Дела реза хила догӀана. Дала шуна ялсаманица бекхам бойла догӀана. Къонах хиамина, къонах шен махкана дӀаваларца доккха хӀума дац догӀана. ТӀаккха вай ма-хаъара Ахьмад-Хьаьжа шен халкъ бахьана долуш догӀана, ара а ваьлла, дӀаделла, цуьнца эзарнашка кӀентий декъала хуьлуш яьккхина маршо ю, маршонна догӀана, ларъе езаш ю догӀана. Делахь догӀана, цхьа нах го вайна догӀана, хьо соцсетеш чу ваьлча догӀана, доцург дуьйцуш, оццул дастаме къамелаш деш, эхь ца хеташ, хӀокху дуьненна тӀехь дийца а догӀана, там боцуш мел долу хӀумаш дуьйцуш догӀана. Цара и дийцарх-м догӀана, хьо шек вер вац, хӀунда аьлча дуьнен чу бовлар догӀана, тӀаккха догӀана, муха хилла а догӀана ца хуу дела, цара дахар муха хилла ца хуу дела догӀана. Делахь тӀаккха хьо цецволуш хӀун догӀана аьлча, иза канал кӀел а хиъна догӀана, боху хӀумаш яз болчу наха цецволу хьо, тӀаккха делахь оццул догӀана галбевллаш догӀана. Кхоъ, виъ, пхиъ, 10 хилча, чӀогӀа новкъа догӀу вайна догӀана. ТӀаккха делахь суна кхайкхам бар лара догӀана. Цара хӀокху дуьнен тӀехь хӀуъу дуьйцур дуй, хӀуъу догӀана лелор дуй, цара хӀуъу придумать дийр дуй, уьш шаьш лелаш боций, уьш догӀана, Европа, НАТО догӀана, охьа а хевшина, цаьрга ахча а луш леладойтуш хӀумаш ду уьш шадерриш догӀана. ТӀаккха ас дон чӀогӀа дехар дан ла дехьара дон. ТӀаккха царна дон кӀел дон неӀалт аьлла аравала веза дон, цара дон сурт дуьллур ду, цара сурт гойтур ду, цара видео а йийр ю, цара хьо вийр ву, дац вахьа а ваьхьа дон. ХӀуъу дон, тахана елуш ю дон, муьлха дон, цара хӀуъу лелийча, цара хӀуъу дича вай дон, цец дон, агӀо бац дон. Цундела дон, цара лелош дерг дон, цара сий тӀекхуьйцуш дон, тӀаккха хьан доьзал тӀекхуьйцуш болу нах, уьш Дала мукъалахь кара а бийр бу, карош а бу, карийначун дон, шена хуьлуш дерг хууш ду, хуур долуш дика а ду дон, цундела дон, тӀаккха дон, шайн цхьана а хӀуманна дай боцуш болуш болу нах дон, тӀаккха шен сий лардан дон, сий доцуш йолу хӀумано дон, цо дукха хӀуъу дийцарх дон, вай цец ца довла Дала мукъалахь дон, тӀаккха дехар дара дӀадоьдучу и тайпа дон, вон хӀумнаш вайна юкъара дон, дӀадахар дон, уьш боьха хӀумнаш юй дон, тӀаккха цара хӀуъу юьйций дон, тӀаккха цара хӀуъу юьйцур юй дон, шуна хаьаш хилар дон, цундела цара ла ца дехар дон, тӀаккха цундела дон, шу цара ладоьгӀчий дон, уьш доьшуш хилчий къа хилар бен, цхьа совдала хӀума дац дон. Дала мукъалахь дон, вай дог тешна дон, вай дахар беркате хир ду, вай тӀаккха вовшийн барт болуш, тӀаккха цхьа йиша-ваша хилла мерза дон, дехар ду Деле дон, дахийтийла аьлла дон, вай Деле доьхуш даим доӀанца, тӀаккха массо а вай халкъо вай дон, барт боьхуш буй хаьа вайна, Дала мукъалахь дон, нохчийн къам дон, бертахь дахаре сатуьйсу вай дон, вай дон, махкахь дуккха а дон, дикачу белхаш беш бу. ДӀадоьдуш долу шарахь вай муфти Дала дукха войла дон, Салахь-Хьаьжа, Дала дон, вай латта войла дон, и хьалха а волуш, 90 чӀир дӀаерзийна, масийтта бӀе доьзалш вовшах тоьхна. Иза комиссино дон, вай муфти коьртахь а волуш, хьалаьцча тысячами дон, чӀираш дӀаерзийна дон, комисси кхоьллинчу дуьйна дӀа дон, тысячами дон, тысячами дон, семейный бытовой ссораш, почти 3000 герга дон, доьзалш вовшах тоьхна дон, белхаш бина дон, иза боккха болх бу дон, вай дӀадоьдуш долу шарахь 40 маьждиг дина дон, тӀедогӀу шарахь дон, уже долийна 80 маьждиг ду вай дон. Ткъа бусалба дин маршо ю вайн дон, паргӀато ю вайн, бусалба пачхьалкх ю кхара дон. ХӀара бусалба пачхьалкх муха яц Дала дон, хӀокхахь молла кхойкхуш хилчхьана, хӀара бусалба пачхьалкх ю бохуш, хӀокхахь дон, кхойкхуш дон, Ӏуьйранна хьо араваьлча дон, хьо Минахь волуш санна дон, массо а маьждигехь молла кхойкхуш хезаш, азан хезаш дон, мел хаза гӀуллакх дан догӀуш дон, тӀаккха дон, вай дайша дон, мел хала лелийна Къуръан Ӏамо йиш йоцуш, жайна Ӏамо йиш йоцуш дон, лулахочун хазийта йиш йоцуш дон, велла тезет дон, дӀавуллуш дон, цигахь дон, сагӀа даккхийта йиш йоцуш дон, хала лелийна долуш долу хӀуманаш дон, вай тахана атта кхаьчча дон, и атта кхаьчча дон, тӀекхуьуш дон, чкъуран дон, иштта хилла моьттуш дон, паргӀат дон, бевлла дац, цундела дон, ца хилла дон, тӀаккха тӀом шен цхьа бахьана долуш баьлла бу дон, и тӀом дӀакхоьхьуш берш, иза тӀамна тӀаьхьахӀиттина хилларш дон, вайна дон, ша дерриге и хаьаш ду истори, йовзуш ю, йийца дон, лекцеш еша дон, цундела дон, вай кхин ледайта ца деза вай дон. Вай ледеш берш охьахевшина хӀинца интернет чохь бу дон. Иза интернет чу ладоьгӀуш, урс эцна араваьлла дон, урс Ӏотта деза ас аьлла араволуш верг, ас топ тоха еза аьлла араволуш верг, цо ойла еза дон. Ша и даре хьалха дон, 1 530 000 вахархо дон, паргӀат вехаш хӀунда ву хӀокху пачхьалкхехь дон. ТӀаккха со ван урс эцна ара хӀунда вала везаш ву аьлла, цо ойла еза дон. ТӀаккха дон, церан дахар паргӀат хӀунда ду дон, царна дон, гӀо хӀунда деш ду дон, церан дахар дӀанисдеш къа хӀунда хьоьгуш ду дон. ТӀаккха мелла а дон, нийса хӀуманна тӀехь, нийса бӀаьргаш дӀа а биллина, тӀаьхьа ойла еза дон. Дала мукъалахь, Деле доьху вай дон, массо а вон хӀума дон, хӀокху шарца вай халкъ юкъара дӀадаларий дон, доьзалш юкъара дӀадаларий дон, тӀедогӀу шарахь дон, беркате дон, ирсе хиларий дон, мелла а Деле дон, дехар хьасталарш дон, халкъе дон, дехар ду, мелла а вай кӀентий дон, тӀам тӀехь дон, дакъа лоцуш болу Дела дон, гӀазотехь, церан ка доккхийла аьлла, уьш Ӏалашбойла аьлла дон, царна толам лойла аьлла дон, уьш могуш-маьрша толамца дон, Делан байракх йохьуш Нохчийчу цӀена берзабойла аьлла дон, Деле хьасталуш дехар, маьждиге дахар, зерате дахар дон, дехар ду дон, хӀунда аьлча дон, вай тахана вай бохург деш дон, нохчий боцурш дон, кхин къаьмнийн дон, кхин динийн дон, нах бу дон, уьш ша берриге вовшахтоьхча, 9000 сов дон, стаг вай тахана дола деш, вай царна оьшург хьашт кхочушдеш дон, тахана спецопераци дакъа лоцуш бу дон, тӀаккха уьш дон, тахана массо а агӀор дикачу агӀор гойтуш дон, хӀокху пачхьалкхехь дон, шаьш дон, онда дакъа хьалаьцна дон, тӀелаьцна гойтуш хьабохуш бу, Дела реза хуьлда, Дала дукха бахабойла уьш дон. Уггаре хьалха уьш декъала бан лаьа суна, тӀаккха вай нохчийн къам декъала дан лаьа суна, тӀедогӀу керла шарца дон, Дала декъала дойла дон. Дала барт, ийман, ислам а эшна дойла вайна дон, Дала массо а вочунах лардойла вай, Дала мукъалахь ирсе дон. ТӀедогӀу шераш, денош, сахьташ, миноташ ирсе йоккхур ю-кх вай дон. Цхьа а шеко йоцуш вай ца яккха бахьана дац, Дела реза ву вай, къахьоьгур ду Дела ша дон, вай реза вичхьана вайн кхин цхьа а хӀума оьшуш дац дон. Дала массарна а дон, реза хилийла дон, Дала аьтту бойла массеран. Ӏадика йойла, марша. В В честь наступившего Нового года глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров вместе с семьей пришёл поздравить с праздником Аймани Несиевну. Вместе они пожелали президенту регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова счастья, успехов и, конечно, долгих лет жизни. Ура, ура! Тхо дон, тхо дон, даздеш. Даздеш аштачу. Оццул шоколадочка, коробкаш дон. О, шетта, я, я, я. А, сайнаш дон, маш. Уьш сайнаш дон. ХӀума даза ва дон. Со дон. Новогоднее обращение дон. ДӀаязйийш ва дон. ДӀаязйийла дон. Поздравить, это дон. В свою очередь, Аймани Несиевна поздравила с днём рождения министра культуры субъекта Айшат Кадырову, которой также выразила много тёплых пожеланий. Айша, могушалла лойла везан Дела, хӀокху Дела. Массо а хьо карладеана шаро, беркатехь, рицкъанехь, балха тӀехь сов йоккхуш, тӀаккха тӀебогӀу бала бух тухуш, массо а хьан дагахь дерг кхочуш хуьлуш, массо а хӀуманна тӀехь кхиамаш хуьлуш. Дала беркате деана хилийтойла хьуна хьан шераш, везан Дела. Дукха яхийла. Расширение производства, улучшение качества продукции, создание новых рабочих мест. Такие перспективы ожидаются на заводе по выпуску сухих материалов «Чеченцемент». Обо всех новинках технологий производства расскажет Турпал Али Тайсумов. Предприятие по выпуску сухих строительных смесей «Чеченцемент» находится на большом рынке уже давно, и скоро завод увеличит объём выпуска качественного стройсырья на более чем 3000 тонн в сутки. Первый этап расширения был запущен в 2019 году. Проектом предусмотрено размещение производственной линии с сухим способом изготовления. Это так называемый клинкер, состоящий из известняка, глины и гипса. В процессе обжига сырьё подвергается тепловому воздействию более 1500 градусов. Работники признаются, что даже просто находиться рядом бывает очень жарко. При этом важно отметить один значительный плюс – это улучшенная экологичность, а всё из-за особого способа производства. Это сухой способ, уже оборудование новое, усовершенствованное. На каждом силосе, можно сказать, к примеру, если взять, присутствуют фильтра, которые очищают вредные вещества, выбросы минимизируются, новое оборудование, почти выбросов фактически нет в атмосферу. А ещё здесь находится огромная производственная мельница. Она выполняет функцию помола, причём весьма хорошего. Устройство также новое. Эта мельница нам даёт экономию электроэнергии, и мы можем производить цемент от марки 400 до 600. Наверху есть ещё сепаратор. За счёт сепаратора мы можем лучшего качества цемент делать, и производительность он повышает, сепаратор. После готовый продукт попадает в так называемые два стакана вместимостью 10 000 тонн каждый. Уже там цемент сортируют по маркам и объёму. Он перевозится как внутри специального транспорта, так и фасуется в мешки разного объёма. Весь процесс автоматизирован, и если что-то идёт не так, операторы получат сигнал, на какой производственной линии произошёл сбой, а значит, выпуск смесей высокого качества будет обеспечен круглосуточно. Турпал Али Тайсумов, Хусейн Мурдаханов, Саид Али Ампукаев и Саид Селим Ампукаев. Вести. Чеченская Республика. Такие события. Следите за вестями на официальных страницах, в социальных сетях и на платформе «Смотрим» телерадиокомпании «Вайнах». Подписывайтесь. С вами была Мадина Кураева. До новых встреч в эфире.